Pariisist alguse saanud tasuta muuseumi pühapäev jõuab ka Tallinnasse. See tähendab, et alates märtsist iga kuu esimesel pühapäeval hakkab sissepääs Tallinna linnamuuseumi kõikidesse filiaalidesse olema tasuta. Ma olen viimasel ajal sattunud uuesti muuseumitesse, kus ma käisin 10 aastat tagasi või natuke rohkem. Ja see avastus, et kui palju nad on arenenud, et see kogemus on uus ja värske. Muuseum ei ole kunagi selline asi, et seal on käidud, sinna uuesti peab minema. Üheks selliseks näiteks on Kikendi kõkk, kus on äsja ajastu truu ilme saanud Neitsi torni kunstnikateljee, mis muide oligi mitmete nimekate kunstnike elupaik. Kuni 1965. aastani oli ta kunstnike koduks. Meil tornis elasid ja lõid näiteks vennad rauad ja siit on maalinud. No selja taga on Nikolai Triigi pilt, mis on tehtud siit samast Neitsi tornist. Piletita saab ka linna värskeimasse muuseumisse vastavatud Mati Undi kodumuuseumisse, mis annab sissevaate legendaarse kirjaniku 20. sajandi korterisse. Sealt kiviviske kaugusel Peeter esimese kodumuuseumis saab aga aimu, kuidas elas 18. sajandil Vene keiser, kui ta Tallinnat külastas. Näiteks toonastes tingimustes, kui keisril hakkas öösel külm kütsid teenrit tema voodit kamina sütteabil. Siia käisid need sööd sisse ja siis hakati seda voodit selliselt soojendamas. Me siis tõmmati hiljem baldahiin ette ja oli seal hoopis teine temperatuur ja mõnus. Kõik need muuseumid ja ka kõik teised Tallinna linnamuuseumi filiaalid ning lisaks veel Tammsaare muuseum ja Edward Wilde muuseum on märtsi esimesel pühapäeval külastajatele avatud tasuta.